إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou anvway lape e benediksion lor so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou'nn koumans mem, innal hamdalillah, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala. Soura Al-Fatiha, premie soura dan Koran, li koumans par Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nou, nou parmi bann insan, nou parmi bann ki gramatin ziska tanto, nou bizin res dir Alhamdulillah. Sak segonn ki nou respire, nou bizin kapav dir, nou bizin rekonet ki innal hamdalillah, sertennman, tou eloz apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala. Kifer? Parmi pli gran rezon, se ki zordi nou prezan la, nou dan sa lasanble la, parey kouma bann lezot frer dan lezot lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, ki finn rann zot, ki finn fer zot prezan dan sa bann plas la, sirtou dan sa bann ler la, se iman ki zot finn gagne. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou get enn tipe konsernan sa, konsernan iman. Nou pa pou explik iman. Nou pa pou vinn explike ki iman vedir lafwa lor Allah subhanahu wa ta'ala, so bann anz, bann eleman de iman, non. Nou panse nou deza konn li. Parski depi tipti nou pe grandi, nou pe tande mem sa bann kiksoz la. Nou konn li. Me insha Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou get plas iman dan enn insan. Kan nou pe dir plas iman ki okipe, savedir linportans iman. Parfwa, kouma nou pe dir, gramatin ziska tanto nou bizin res dir Alhamdulillah. Me nou pa ase reflesi e nou pa ase fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou pou arive rekonet sa bann kiksoz la, trouv sa bann kiksoz la, kan nou res avek Allah subhanahu wa ta'ala, so liv ki linn desann kom enn gidans. Liv ki linn desann ladan, linn donn nou bann informasion inportan. Dan sa liv ki linn desann la, linn inform nou konsernan sa kiksoz ki apel iman la. Pa iman apepre ki, on dire, nek nou tande iman, non. Enn iman avek tou so signifikasion explike par Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala desann enn soura ki nou konn tre bien, pa enn soura, dan plizier soura, dan de trwa plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala montre nou linportans, valer iman. Enn ti soura ki nou konn tre bien, Wal Asr. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer serman par letan, sertennman lom, insan, laras insan, laras imin. Tou insan ladan la. Lafi khusr, li dan perdision. Apre sa, li dir, "Illa alladhina amanu." Sa ti pou ase. Kouma enn sertin savan finn dir, si Allah subhanahu wa ta'ala pa ti desann bann lezot soura ankor dan Koran, pa ti donn nou bann lezot informasion ankor dan Koran, sa soura la, li ti pou sifi pou nou, pou konn nou linportans, pou konn ki kiksoz ki inportan pou nou lor sa dunia la. Soura Wal Asr. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala, li fer serman par letan, li dir insan dan so zeneralite, innal insana, sa ki apel laras imenn la, lafi khusr, li dan laperdision. Illa alladhina amanu, exsepte bann ki ena iman. Alladhina amanu vedir bann ki ena iman. Ki kiksoz li pe montre la? Linportans iman, plas ki iman okipe dan enn insan. Iman, li tir li dan laperdision. Par iman, li gagn enn oriantasion. Par iman, li konn kiksoz ki halal, kiksoz ki haram. Dir avek ninport ki dimoun, napa konsom tel zanimo, li haram sa. Kouma nou dir li sa, li pou aksepte? Non. Si li pena iman, dir li sa haram, li pou aksepte? Li pou pran sa kom haram? Non. Dir enn lot ki ena iman, sa haram sa, li aksepte li toutswit. Kifer li aksepte sa kiksoz la la? Iman. Illa alladhina amanu, exsepte bann ki ena iman, wa amilu salihat, sa nou pou vinn ar li apre la. Me premierman, prezans iman. Kouma nou dir, gramatin ziska tanto, nou bizin res remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Nou'nn deza dir li, nou pou res dir li. Premierman, mwa, momem, ki zefor mo'nn fer pou gagn iman? Ki sakrifis mo'nn fer? Ki kiksoz ki mo'nn bizin kite? Ki blese ki mo'nn gagne? Ki dimal ki mo'nn gagne pou ki mo reysi gagn iman? Zero. Pa'nn fer zefor, mwa. Exsepte mo'nn ne dan lakaz enn mizilman. Par kont, letan nou lir listwar, odebi, sa bann premie mizilman la, nou dir bann premie mizilman, bann ki finn aksepte Allah subhanahu wa ta'ala avek so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zot inn fer sakrifis. Zot inn bizin kit boukou kiksoz. Zot inn fer zefor. Get bien bann parol ki nou pe servi la, hein. Zot inn fer zefor. E nou pou trouve Koran konfirm tou sa la. Zot pa'nn gagn enn iman lor plato. Nou, kouma nou ne, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, finn donn azan dan nou zorey, finn donn ikamat dan lot zorey, finn fer tahnik, finn fer khatna, finn fer nou akika. Apre nou grandi, nou vinn namaz. Parfwa, kan gagn enn kiksoz san zefor, nou pa konn so valer. Kan gagn enn kiksoz san zefor, nou donn koutpie ladan. Allah subhanahu wa ta'ala desann soura Wal Asr, li montre ladan linportans iman. Iman, li tir sa ras ki apel insan la, li tir li dan laperdision. Sel laport ki ouver, pena lot laport. Pena enn lot laport ki'nn ouver pou ki insan sorti dan sa perdision la. Zis laport iman. Nou pe dir, nou gagn iman lor plato. Nou pa'nn fer zefor, nou. Abe sa iman la, kouma gagne sa, hein? Mem selwi ki'nn fer zefor, li kapav vini demin, li dir koumsa, "Hein, mwa, mo'nn fer zefor, mwa, hein, mo'nn gagn iman, mwa, mo'nn fer zefor selman." Li pou kapav dir sa, enn vre mizilman pa pou dir sa, li. Kan li pans ki li'nn gagn iman, li dir toutswit, "Alhamdulillah." Ena enn rezon deryer la. Kan li kone li'nn gagn iman, zordi li prezan dan tel plas, li pans tel fason, li dir, "Masha Allah." Seki Allah subhanahu wa ta'ala finn oule sa. Parski kifer? Kifer nou pe explik sa la? Bann nou dir kan gagn kiksoz kado, kan gagn kiksoz san zefor, pa konn so valer. Nou pou zis dir, "Mo fier, mo enn mizilman." Me nou pa konn deryer la, mem mo enn mizilman, mo pou bizin al rann kont kot Allah subhanahu wa ta'ala. Mem mo'nn gagn iman lor sa dunya la, mo bizin al rann kont kot Allah subhanahu wa ta'ala, e rann kont parey kouma tou dimoun pou rann kont. Mem mo'nn gagn iman, mo pou parmi bann ki, "Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi." Mo pou parmi bann ki pou sove lezour dernie, pou sove depi so mama, so papa, so zanfan, ninport kisannla. Parski sakenn pou dan difikilte la, sakenn bizin rann so prop kont. Pa pou gagn letan dir, "Hein, papa, pa gagn trak, hein, mo la. Mo pou tir twa dan difikilte." Non. Yafir, li pou sove. Li pa pou le trouv so bann pros. Pa pou kapav fer nanye parski likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Sakenn ena enn kiksoz ki pe okip li zordi la. Li bizin al rann kont, ki kont li pou al rande. Mem bann ki ena iman. Sa iman la, ser frer, kouma nou dir, alhamdulillah, nou ena iman. Sa iman la nou'nn gagne, nou pa'nn fer zefor nou. Ou kone kisannla ki'nn donn nou sa iman la? Allah subhanahu wa ta'ala dan soura Al-Hujurat, li dir avek Rasoulullah, dan ayat la, dan soura la, li dir, li fer referans a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Yamunnuna alayka an aslamu." Bann la, zot vinn mizilman, zot panse ki se enn faver de to par ki zot vinn mizilman. Yamunnun, sa faver la, zot met li lor twa. Yamunnuna alayka an aslamu. Allah subhanahu wa ta'ala dir zot, "Qul la tamunnu alayya islamakum." Napa panse ki se lakoz mwa, se enn faver de mo par ki zot vinn mizilman. "La tamunnu alayya islamakum, balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman." Me se Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn fer enn faver lor zot, koumanier? An hadakum lil iman, kan li'nn gid zot ver iman, ver lafwa. Nou konn tre bien dan sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala li koz konsernan bann Bedwin ki dir nou'nn amenn iman. Wa qalatil a'rabu amanna. E Allah subhanahu wa ta'ala konfirme, "Lam tu'minu walakin qulu aslamna." Sa ki ou dire, nou tire dan sa ayat la. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ki bann la panse ki se enn faver de to par ki zot vinn mizilman. Allah dir, dir zot, "La tamunnu alayya islamakum." Napa met sa faver ki zot vinn mizilman la lor mwa. Pa enn faver de mwa sa. "Walakinna Allaha yamunnu alaykum." Me se Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn fer enn faver lor zot. Koumanier? "An hadakum lil iman." Kan li'nn gid zot ver iman. Nou'nn gagn larepons la. Sa iman ki mo'nn gagne kom kado la. Sa iman ki mo'nn gagne san zefor la. Kisannla ki'nn donn mwa sa faver la? Enn faver sa, ser frer e ser. Enn gran faver sa. Nou pa pou kapav aret dir alhamdulillah. Si nou ti dan plas lezot la, koumanier li ti pou difisil de nou par, premierman, kouma enn dimoun dir nou aksepte Allah, nou aksepte. Koumanier li ti pou difisil sa? Parski sa li dan lame Allah subhanahu wa ta'ala sa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so tiatia, Abu Talib. Ki li ti ete? Li pa'nn aksepte Lislam, li. Me enn ditor li pa'nn fer enn mizilman. Enn ditor li pa'nn fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li'nn protez Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam osi lontan ki li ti vivan. Li'nn sibir ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan lane boykot. Nou kone ki vedir lane boykot. Si nou pa kone, al lir sira. Li'nn partisipe, li'nn sibir mem kiksoz ki bannla finn sibir. Samem Abu Talib, li lor lili lamor. Samem Abu Talib, so garson, Ali radiallahu anhu, ki ti ankor zenn, li'nn aksepte mesaz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zame li'nn repros li. E li'nn trouv sa enn bon kiksoz. Li'nn trouve ki so garson dan enn bon lame. Li pa pou egare. Li'nn aksepte Lislam, li pa'nn aksepte Lislam, li pa ankor aksepte Lislam. Tou sa ede ki li pe ede la. Lor lili lamor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "O mo tiatia, dir la ilaha illallah." Kalimatul iman sa. Dan iman, parti ki pli ot sa. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam explike, "Afdaluha qawlu la ilaha illallah." So meyer parti sa iman la, se sa parol la ilaha illallah, pena personn ki merit adorasion exsepte Allah. Li dir, "O mo tiatia, dir la ilaha illallah. Mo pou intersed pou twa opre d'Allah subhanahu wa ta'ala." Nou konn listwar, li pa'nn aksepte. Anmemtan, so bann pros, so bann zanfan pe dir li, "To pou kit dinn nou anset?" Lerla li dir, "Ale, mo pou res," li dir, "Mo pou res lor dinn mo anset." Li'nn mor lor la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti tris. Li ti bizin tris. Parski enn kiksoz ki pa'nn traverse koumsa mem sa. Apre sa, Allah subhanahu wa ta'ala desann ayat Quran. E sa ayat Quran la, li ena relasion avek sa evennman la. Letan nou get dan tafsir, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti tris, li ti sagrin, koumanier, pardon, koumanier enn dimoun ki'nn ed li, ki pa'nn fer ditor mizilman, enn dimoun ki ti konn so mesaz, pa'nn aksepte Lislam. Parey koumsa, enn lot ki ti ed li, ki apel Mut'im ibn Adi, ti ed li dan moman ki, apre lamor so tiatia, letan li rerant, li ti al ver Yemen pou fer dawa, dan Yemen, bannla pa'nn aksepte so mesaz, bannla finn lans li kout ros, disan finn koule avek li. Nou konn sa bout listwar la osi, li bizin reretourn, li pa'nn gagn proteksion dan Yemen, bannla pa'nn aksepte so mesaz, li bizin reretourn dan Makka. E pou li retourn dan Makka la, si li pa gagn kikenn pou protez li, li pa pou kapav rantre. Li avoy enn kikenn pou al get sertenn detrwa dimoun pou akord li proteksion pou li rerant dan Makka. Detrwa inn refize, lerla letan ariv kot lapersonn ki apel Mut'im ibn Adi. Li dir li vini, mo pou protez li, mo pou akord li proteksion. Samem Mut'im ibn Adi, landime matin, li ena set garson, li pran so set garson, li fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam res omilie, so set garson otour, li rant dan Kaaba, li fer enn anons an piblik, li fer zot tou kone ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li sou mo proteksion la. Si zot pou fer li ditor, savedir zot pe fer mwa ditor. Parmi lasistans ti ena bann Abu Sufyan avek so bann lezot Abu Jahal. Bannla vinn ver li, Abu Jahal ou Abu Sufyan, vinn dir li, "E Mut'im, to pe akord li proteksion. Eski to'nn vinn enn so disip, vedir lakoz to'nn vinn so disip, to'nn vinn mizilman, oubien de to par to pe akord li proteksion?" Li dir, "Non, mo pa'nn aksepte so mesaz, mwa. Selman mo pe donn li proteksion antan ki enn Arab." Bannla dir, "Korek, nou aksepte, nou pa pou fer nanye." Samem Mut'im, li'nn mor apre li. Li pa'nn vinn mizilman. Li'nn res kafir. Me so garson apre finn vinn mizilman, Zubair ibn Mut'im. Apre lager Badar, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn gagn bann prizonie. Pa ankor kone ki pou fer avek prizonie la. Lalwa pa ankor desann. Mut'im so garson ti fini anbras Islam. Get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so fason azir. Li dir avek Zoubeir la, Mut'im so garson ki ti fini anbras Islam, li dir, "E Zoubeir, si Mut'im ti la la, ti ankor vivan, li vini, li koz avek mwa an faver sa bann prizonie la, li demann sa bann prizonie la, mo ti pou donn li. Mo donn Mut'im, mo dir li, pran li, pran bann prizonie la, ale, mo liber zot." Li rekonet seki li'nn fer. Koumsa mem, ena boukou ki ti ed Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zot pa'nn aksepte mesaz. Kifer? Letan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li tris, so tiatia pa'nn aksepte. Ayat Quran desann, ki Allah subhanahu wa ta'ala dir? Ekoute, medit lor la, ser frer. Nou pou gete ki konsiderasion Allah subhanahu wa ta'ala finn ena pou nou, bann ki ena iman zordi. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innaka, innaka, sertennman twa, ya Rasoulallah, la tahdi man ahbabta." Se pa twa ki gid seki twa to kontan. "Walakinna Allaha yahdi man yasha." Me Allah subhanahu wa ta'ala, li gid selwi ki li oule. Hidayat, nou dir dan khoutba, "Man yahdihillahu fala mudilla lah." Selwi ki Allah finn gide, personn pa pou egar li. Me selwi ki li'nn egare, personn pa pou gide. Pa pou kapav gid li. Pa pou trouv personn ki pou gid li. Ki nou pe konpran la? "Innaka la tahdi man ahbabta." Se pa twa ki gid selwi ki to oule. Ki ti ena pou Abu Talib pa vinn mizilman? Sazes Allah subhanahu wa ta'ala, li kone. Enn de bann rezon, tou seki vinn mizilman, bann la inn koumans fer zot ditor. Abu Bakr ki Abu Bakr, pa Abu Bakr, Omar radiallahu anhu, letan li aksepte Lislam, odebi, bann la pa'nn kapav fer nanye. Me selman, nanpes, kan li pe al fer hijra, bann la inn vini esey pou adire anpes li. Si nou dir enn rezon, si Abu Talib ti aksepte Lislam, be so proteksion ki arive, tonbe. Li res ar zot, li protez li. Nou size, sa iman la, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, se li ki gid selwi ki li oule. Nou get enn deziem ayat ankor. Allah subhanahu wa ta'ala dir ki kone ki parmi zot ena Rasoul Allah, ena le mesaze d'Allah. "Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum." Si sa profet la ti swiv zot, ti obeir zot dan boukou bann zafer, zot ti pou dan difikilte. Vedir, si ou adire, se pa Allah subhanahu wa ta'ala ki gid, desann wahi lor so profet. Si insan ki ti ena, ou adire, pou vinn dir leprofet, "Fer sa, fer sa, fer sa," e leprofet aksepte, ekout zot, "la'anittum", zot ti pou dan difikilte. Sa ki swiv ki konsern nou. Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou dir, get mo ki Allah subhanahu wa ta'ala servi. "Walakinna Allaha habbaba ilaykumul iman." Nou pe tann li la, habbaba. Avan nou ti tann dir, "Innaka la tahdi man ahbabta." Hubb. Isi osi, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Walakinna Allaha habbaba ilaykumul iman." Premierman, pe koz bann sahaba la. Me se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn kontan pou zot iman. "Habbaba ilaykumul iman. Wa zayyanahu fi qulubikum." E li'nn anbelir li dan zot leker. "Wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan." E li'nn fer zot deteste kufr, fusuq e isyan. Kufr, dezord e dezobeisans. Allah ki'nn fer zot gagn sa degou la, kan li'nn kontan pou zot iman. Kan il s'agit de iman, si zordi mo ena iman, se Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn kontan pou mwa sa iman la. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn oule ki mo ena iman. La grann kestion ki mo poze, enn kiksoz ki mo'nn gagn kado, ki mo pe fer avek sa iman la? Eski li sifi mo dir, Allah inn kontan pou mwa iman, mo ena iman, savedir Mo'nn fini gagn enn sekirite. Kan mo prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala, mo pou gagn paradi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Dan soura Wal Asr ki nou'nn site, nou ti dir, apre nou pou get sa ayat ki kontigne la. Allah dir, zis bann ki ena iman pa pou dan perdision. Apre toutswit li dir, إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Konfirm sa ankor, nou pou montre se samem so fason sa. Pena lot fason ankor, pena lot kiksoz pou fer ankor. E nou pou konpran ki mo dir mo ena iman, li sifi, korek, pa sort depi kot Allah subhanahu wa ta'ala sa. Seki sort kot Allah subhanahu wa ta'ala, se zis bann ki ena iman e fer amal salih, zot fer bann bon aksion. Enn lot soura ki Allah subhanahu wa ta'ala desann ki nou konn li par ker, soura Wat-Tin. Dan sannla la, Allah subhanahu wa ta'ala, apre ki li koz kreasion insan, والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين, ki li dir, لقد خلقنا الإنسان, sertennman nou'nn kre insan, في أحسن تقويم, dan pli zoli form. Pena enn lot kreasion ki ena pli zoli form ki insan. لقد خلقنا الإنسان في أحسن, ahsan, li deza superlative la, pena pli lao ki sa. Apre ki li dir? Samem insan ki nou'nn donn li enn pli zoli form, nou'nn kre li dan pli zoli fason, ثم رددناه أسفل سافلين. Answit, nou'nn desann li pli ba ki ba. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir li finn kre so per, tou kreasion Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn kre li par per. Per, se pozitif, negatif. Per, se mal, femel. Samem insan, letan li'nn desann pli ba ki ba, li dir li pou marye avek enn ki parey kouma li. Li pa bizin per li. ثم رددناه أسفل سافلين. Nou desann li pli ba ki ba. Sa pli ba ki ba la, enn lot plas Allah subhanahu wa ta'ala dir, بل هم أضل، هم كالأنعام. Zot kouma zanimo. Zanimo mem ena enn sertenn dignite. بل هم أضل, zot pli egare ki zanimo. Kisannla? Insan ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre, أحسن تقويم. Apre ki Allah dir, إلا الذين آمنوا, exsepte bann ki ena iman, وعملوا الصالحات, e fer bon aksion. Samem iman ki mo'nn gagne kom kado, samem sa, premie kiksoz, premie kiksoz ki inportan pou tir nou dan sa أسفل سافلين la, se sa iman la. E sa iman la, mo pa'nn fer zefor mwa. Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn kontan sa pou mwa. Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn akord mwa sa faver la, inn fer mwa vinn mizilman. Ki mo fer aster? إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات, ki reste lor mwa apre iman. Li pa sifi zis iman. Si zis iman ti sifi, Allah subhanahu wa ta'ala pa ti pou dir, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم, o bann ki ena iman, sov zot fami dan dife. قوا أنفسكم, zot mem premierman, e zot fami dan dife. A ki bann Allah subhanahu wa ta'ala pe koze? A enn ki'nn fer kouf? A enn ki'nn fer shirk? Non, enn ki'nn amenn iman lor li. قوا أنفسكم, sov to prop personn, وأهليكم, e to lafami dan dife. Be Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, to pa'nn kre lanfer pou bann kafir? Be kifer to pe dir mwa, protez mwa kont sa dife la? Parski iman, li bizin akonpagne avek amal salih, avek bon aksion. Bon aksion, se kwa? Tou seki Allah subhanahu wa ta'ala inn dir nou fer, tou kiksoz ki li'nn dir nou kite. Kan nou fer li, kan nou kit li, se enn bon aksion sa. Samem ki apel aksion. E aksion, nou bizin azir antan ki insan. Inn donn nou manm lekor, nou ena lame, nou ena lipie, nou ena lizie, nou ena zorey. Tousala Allah subhanahu wa ta'ala fer nou reflesi dan Koran, li dir nou, li donn nou tou sa bann kiksoz la. Li donn nou sans, nou trouve, nou ena gou, nou santi, tousala. Kifer? Kan nou ena sa bann kiksoz la, nou azir, nou fer aksion. Me ki aksion pou sov nou? Amal salih. Me kan nou pou kapav fer amal salih? Avek iman. Si Allah subhanahu wa ta'ala inn kontan pou nou iman, linn fini donn nou sa premie kiksoz la, linn fini donn nou enn plis, swadire la. Mo'nn fini donn zot iman, mwa. Napa res koumsa mem aster. Fer bon aksion. Parski samem aksion ki pou pez pwa dan balans sa. فمن ثقلت موازينه, selwi ki so balans pou pez lour. Par kont, pou ena selwi ki so balans pou pez lour dan lot kote. Selwi ki so balans pena pwa. Enn dimoun inn azir pandan 50, 60 bann ane, letan met so aksion dan balans, pa fer pwa. E ki vedir sa? Enn kikenn li kapav inn viv sink bann ane antan ke mizilman, e ta pran so aksion met dan balans, li pez pwa lour. Kifer? Iman. Li pa zis iman, enn iman ki akonpagne de bon pratik, de amal salih. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Koran, nou ti dir o debi ki sa bann konpagnon la, sa bann sahaba la, sa iman ki zot inn gagne la, zot inn gagn sa avek zefor. Abe, kifer zot ti dan semin drwat koumsa? Kifer letan nou lir zot lavi, nou poz noumem kestion, e bann imin mem sa, bann imin mem sa, pa bann extrateres sa? Non, se ti bann iman mem, bann imin mem sa. Me letan get zot fason azir, zot fason rezone. Enn Omar radiallahu anh, ki letan li pas kot enn lerb, li dir a lerb la, "Mwa, mo ti a kontan dan to plas. Parski to pena pou al rann kont kot Allah, twa. Mwa, mo ena pou al rann kont." Enn Omar pe gagn traka. Kifer, enn de bann rezon, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا." Ala seki bizin fer. Bann ki fer jihad dan nou semin. Bann ki fer jihad pou nou, "لنهدينهم سبلنا." Nou pou gid zot dan nou semin. La, kan nou pe sit sa ayat Koran la, la, mo sir zot tou pe panse, ah, li pe koz jihad, savedir nou bizin pran zarm, nou ale, nou al lager. Jihad, so signifikasion vedir zefor. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, si to paran, "وإن جاهداك على أن تشرك بي", si bann la fer zefor lor twa, li servi lemo jihad mem. Al-juhd, zefor. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "والذين جاهدوا فينا", bann ki fer zefor pou nou. Pou nou koz. Ki koz? Ki zefor Allah subhanahu wa ta'ala pe atann de nou? Ki plis pou ena pou Allah subhanahu wa ta'ala kan nou fer zefor? Non, fina, kan nou pe fer zefor, nou aksepte, nou met an pratik seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou fer, nou kit kiksoz ki linn dir nou res lwin di bann zefor sa. E kan nou pe fer sa, nou pe fer zefor dan semin Allah subhanahu wa ta'ala sa. Kan nou get otour de nou, nou trouv boukou lemal, nou trouv boukou imoralite. Parfwa nou panse, koumanier, on va dire, pou eliminn sa bann imoralite la, sa bann pese ki dimoun komet la. Enn de bann kiksoz ki pou anpes enn dimoun al fer limoralite, al ver pese, se sa iman la mem. Me selman sa iman la, fodre li swivi avek bon aksion. Si nou zis dir nou ena iman, nou pa fer swalat, me sa iman la, apre iman, nou pena amal salih. Se enn iman ki akonpagne avek amal salih. Lerla ki Allah subhanahu wa ta'ala, le zour dernie, li ti ena iman, li prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala, letan li ena pou rann kont, pez so aksion. Li ti ena iman, li. Allah ti kapav dir, "Be twa, to finn ena iman lor mwa, twa, korek. Mo pena pou al pez to bann aksion." Non, bizin peze. Apre iman, li bizin swiv par amal salih. "والذين جاهدوا فينا", bann ki fer zefor pou nou, pou Allah subhanahu wa ta'ala. Zefor, jihad, se zefor. Ki sa zefor la? Gramatin, kouma tann dir, "الصلاة خير من النوم." Dan plas met lamizik kom alarm pou leve gramatin, met sa fraz la kom alarm. Si ou pa konpran arab, met li dan lang ki ou konpran. Swalat pli meyer ki somey kan inn ariv ler pou leve. Zefor, sa, li dimann zefor pou fer. Kan inn ariv bann ler swalat, akonplir swalat. Zefor. zefor pou Allah subhanahu wa ta'ala. Dan nou lakaz, viv avek bann pros, nou bann manm de lafami, kouma Allah subhanahu wa ta'ala oule. Zefor. Kan nou pe azir koumsa, لنهدينهم سبلنا, otomatikman Allah subhanahu wa ta'ala gid nou dan so semin. Nou pou deza dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, parski Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou samem, li pe dir nou fer swalat, li pe dir nou gard roza, li pe dir nou pa kokin, li pe dir nou kit limoralite. Se zefor ki bizin fer. Samem ki nou bizin fer, apre ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer enn faver lor nou, linn akord nou iman, linn fer nou gagn iman. Napa, on va dire, aster dir mo ena iman, savedir mo korek. Nou pa pou korek osi lontan ki nou res avek bann bon aksion, nou pratik bann bon aksion. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki li dir, kan dimoun inn mor, li dir ena trwa kiksoz swiv li. يتبع الميت ثلاثة. Ladan de pou retourne kan inn fini anter li. So fami, so dibien. Deza so dibien, kouma linn mor, linn fini perdi li, li pena nanye. Deza limem, so nom inn aret prononse, hein. Be, met li la. Begn li, tourn li kote drwat. Hein, mourda la enn zom. Inn arete mansionn so nom. So fami fini anter li, fini fer dwa pou li, retourne. Ki pou res avek li? So amal, aksion. Tousala pou fer nou konpran ki enn iman ki pou profit nou demin, se enn iman ki akonpagne de bon aksion. Partou kot Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn bann ki ena iman, toutswit apre linn dir, وعملوا الصالحات. Nou dimann, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li fer nou pran konsians, apre ki linn donn nou sa kado de iman la, mintnan li res a nou, li res lor nou pou fer bann bon aksion, ki demin, insha Allah subhanahu wa ta'ala, li pou dan nou lavantaz. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى الصحابة أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.